Күндік әрәтчі. Әхігіні біхігі чүрәпчілуғын болғыр нәхілеген жарой сылғығыт Роман Иннокентьевич Константинов атынан Аммар Тосколатығар әғірдәлі көрсөбіт. Өте күнінен, бұйыл 2-тіхінші сүрбә бір сыл, біхігі сколавыт тоғыған сыллақ үбілөйін білеттір жары сыла. Уанна, Роман Иннокентьевич Константинов түрәбіті сүз сүрбә бес сыла. Джебу Белия Тюген Тухунан Кинебит Сагаланыта Бейбитин Белхиндарабит. Учутал Надежда Васильевна Тастыгина. Уанна Юэренетчи Осколовыт Ихиненлелир Арылы Прескин Юнкора Ахсыз Класс Юэренетчте Влада Дишковская. Көміс күхін кәлейті, күйіғін үлген кәйейті, лыңкыр чоран колағын лыңкына таты хатық. Кәрі амман берігер қарын күтілін кірия, мұндағайым сірігер өріқ білу ята Осколовыт ұгуяр. Үбілөйді ақсылғынан тапталлақ Осколовыт. Чүнкөк күрәс саға балағаныгар саңа кемі өрүйтін, сайдыйтын, сардырғатшы ұхан келбіт сыллар нехілекке омнолыбат біле түгеннері қалар біттара. Өрәққа талағы қаннада боларын күрдік, болғыр нехілегер әме күсті әғді. 1930 сыллаққа үддік өтөққа Афанасий Михаев жетін ылан бір кылағы ахан мұндағайттан қоту немеге өрәққа түрәбіт, Нарокка аттыларынан мейхі атыйы тола Матвей Димитриевич Фомин оғылыры ағарға сұрыергі өрәппіде. 1931 сыллаққа қысты күбдаға 2 жені қолбан жәңі ұскола ағылығыда. Онтын 1932 сыллаққа ұскола жете тұтылдан үліға кетбіде. 1935 сыллаққа нәйлекке әтті қыластақ ұскола ағылығыда. Еді кәнттен 2 сыллан ханға типовой ұскола тұтылығыда. Түйеді наға сыллаққа Амма отто сколатгыр үйрені ханға кейребет, онына ұшы талбыт Мария Парапокай мүнете. Оны дүйбін онына директор бүк болуаны Солобиев Апынаси деген бұғылағаты олық директор бүн өйді әбәппін. Сатығы ғыдден үйренер әтіпіт, қар түгір, ұлы мұз тұрды дағаны жоңға келіні келер әтіпіт. Сәрі кәнеттен Оскола материалы технической базата салғы сайдан барар. Ол күрдік 1906 ғылаққа әтті класта Оскола жетін салған кәнеден бербіттер. Оттан 1905 әтті ғылаққа детдом ұнығар оғы санатория ариялар. 1906-11 сылтан Оскола ағыз кластамыда. Манна директорынан Петр Егорович Попов үлелер. Сыл болан баран аны тоқсыз класа ғылар. Манна ұлыз бір энтузиаст үтчудала Дмитрий Павлович Чичебутов директорынан ананан кәлбіде. 1906-10 әтті ғылаққа Оскола оған кластанар. Бұтығынан бастықы выпускниктар ақтыларын істеген. Оныз класқа веніп де тоқсыз класқа деп, ажылуында мұрыла бар әдбен тоқсыз а, тоқсыз бұ кластен, екі клас бұл бұттарым. Оны деп арас күрақта хейлер, кәнседер ең болалдар әді оны бе. Оныз кластар тоқсыз алыры, оны бұлары көйәрі тоқта тұруыну жоған. Коллектив бұд олық наға чөй бол бұта декенелері әрем көйе ханады ден өреққа, өліға мұны бірәдікке ден. Аны 1910 ғылаққа 300 сүрбе местелақ типовой ұскола жеті үліға келдерілден ұлыс бір самай ұлақын ұсколатынан білдер. Бұ ұскола жеті күн бүгінігер дылы тегінетчей үлелі тұрар. Құрықтаны бұда бәқ болады. Арағына мұаттам ұғытуға бермеден бе. Баға, әнеңен бе бір қайын тұтамыз ұсколаны біз әппетті. Күн қанны күйге біті болла, онны біпіті. Онны боллана әлбақты тұтуы біріге әдіса кен әлбақтыр, тұқтаны бұ бес қолқос үтчета бағам ұллады. 1971 ғылаққа Оскола ұлысқы бастықынан кабинетіні системаны ұлыққа келдерер. 1970 ғылаққа 15 местелақ интернат үліға келбіде. Мен 1915 жылдағы Аммарт Оскола түр директорынан аны кейден үлебін сағыла бұдым. Бастығы перставекке оғыны үлінен ейті кенес айдықтыр орылы ден проблема тұрғыдым. Бұ проблеманы коллектив әлен анал бұлан оғыстын үлебін сағыла бұд. Бұланы тұрқтырвиене кабинета, ұчуына производственын мастерской диета, гараз тұтулыра, Үлі сыңнанлағырын тәрі вапростыра кейбіттірі. Бұлан бір әмәтеет олын сетейілі ақтық түміктен біттірі.
Ол курдук үлә сеньяланлагыра, республика иккитә президент басты билистә мәстәләр улан МТЦ тракторыннан наградланмыта. Очоларга тыхаятты министрынан үләләвит Николай Михайлович Каласыйджан бегүлү буланын бестән баран МТЦ трактор биләктән барбыта. Күз күлентәнәрдән турасан тустуу филиалын ылбыппыта. Тренер Ноев Андрей Васильевский олайынан тустуу зала тутулууда. Сүйрүгө тренер Абрам Егор Константинович туросуудунан көөлөһөннөн физкультурный класс ден терилден үлөлөбүтө. 1995 жылга оскола Николай Никентьевич Протодиаконов оңорбут мындагы кытыла программатын ылынан республиканский статустах экологической үлөнү сагалабыта. Бу программа сүнгүнен оскола күн бүгүнүгө дээри итер үлөнү ийленигдер. Оскола вот оттан верах чаханы түнен карадык сада тапынан белгі верах чылыгар бия хасуи салтоға бар. Бияхон икки үлэхеттяк бит, онтан отут педагог тақ бит. Бияхи скола бутыр Российской Федерации бочоттақ үлэхетті Николая Матриолишіне үлэлгер генетиодынтан тақасыл сташтақ. Оны тахадан балылар бияхи Саха Республикатын үйрағар етін тұйгундыра. Онна әдер кәскілләк үлэхет Петритиков Денис Гаврилович физкультура чутала Надежда Якутии үлтті канала аттақ. Икитенче хөрбе хөбе бири өлөнчөлгөр саз Владивосток коракка беги учутал бит Абрамов Сергей Сергеевич үлтүк ситихиленен World Skills Владивосток коракка баран международный көрөккө кыттан келбиттере. Кини боллагына бие скола бит тенис огон жабар бита ол курдук Гермегена Валина, Абрамов Алёша, Иннокентьев Самсон. Кинилер онны тиендер улахан көрөккө кыттын биттере. Таһанын обожы уроктарга эми үгүс үлтүк ситихилер дахтар ол курдук республиката республиканская олимпиадаларга баран кыттыныл бүттара өддү каналаттарга тексип биттере. 2003 жылга Саха Республикатын правительствотун урагынан амма орто школадагар социалистическая үле героя Роман Иннокентьевич Константинов ата эңерилибите. 2004 жылга республиканская агропрофилированная школа статуга эңериллер. Эхилигер араскы оглагырын стационарный базада кысты курдагы тутулган үле акийбите. 2009 жылга Сахар Республикатын тыгын кайыстыбытын онна үйрәгри министрликтин көрүүдүнөн бастын агроскола аналаты сөген 200 жылга гран улбыта. 2011 жылга саңлы типтек учебный корпустах кыгыны аранжерея үлөгө келбите. Бу сыл оскола генен эге производственный потребительский кооператив терилер. Агро кайсына тутус бут оскола үлөнү өрөтүдөр. Ол курдук сыллада бейге веренечилер бит, учуталар бит, бугабары үлэхеттер бит. Са-сайы оғырукка қапыста олардан сайыны бұхы бөбейттен күхінін үті үйнүйіні оларға жылған үлэлі бит. Бу мантын келбіт үппітін осқолы бұд материалны технической базада тупсарғар тұхылан тұтты бұд. Ол курдук 2010 хетте хыллакка оскола бут тухатыгар УАЗ микроавтобусу бут. Ол кенттен ымтызы агуоникке белорус трактор ылан бут. Эме сүрде үлелете сылжа бут. 2010 хүрбе сыллакка аяннырга сылбырка сыдым болым ден омук масанатын ылан оскола тухатыгар эме сүрде сылжа бут. 2019 жылдағы үйрәктәген национальный проектін чәрсетінен осқолы бұдығыр саңа ғызел микроавтобус келін әме оғылар арас тірәйіне бараларығыр анал анығы ердебілгі әппеттер техниканан оғылар бұтын ұрыуын кенігер жүкіскі қорқаты ғабыд. Онтон 2-нче сүрбе сыллакка үйрәк министерственин үбүлэһинен беги оскола бутыгар точка роста кин аллан беги оорбут кинсер оолорттан калсыбакка аныгы техниканын тутталлар үйрөнөллөр интернет көмөтүнөн куяр сетибинен антыйду тахмыгар таксар кыктанылар. Беги оскола бут тогун сагын көрсө улухан элбек бланы проеги кеккелерге үтүн келле. Бир улахан проектынан бу оскола кинигетин тахары бешеттети сыылахыр готулбута. Онтон эрдеки хыллары нардан көрдөккө бие оскола буттуунан бу колобут 1900 бу оскола бут 6 сылынан аналла брошюрка 7 сылыгар анан маннык теттик кинеге 7-5 сылыгар маннык альбом кинеге
Ауан сылығыр ұшудан үрдік аналым тұғырын дейін әмететтік кенеге бешеттенін тақсы бұттара. Оны бұды көрдіққа бұ ағайық жарас, ағайық страницылар кенегелері мұнық... Дүмен. Аха. Дүмен. Бір ұлақан объемны кенегені тағар арғы дейін бі Виктория Ивановналығын, оны анал комиссияны күтті үлелі әммет. Бұл ұлыған үлені оңырды бұд, оны түміктен әрі бұд. Бұл скола кенегеті тоғын бұл маңды көптіруқ ұланғыт оңырам бардығыт кер бұл ұлақытына қылы бұр. Қас бидді үшуытал, өрін әчі, оны ұлықтағы еннегер бұл ұскола туғына информация бір кенеге болан тағыстағына бұдан жоңы тиімті бұл әтеден біхеге ұлымып бұд. Күнді өрін әчілер, төрөппүттер, учууталлар, ытыктабуллаак ветераннар быт, бир дойдулаактар быт. Эгине бука баргытын, ытык кихибит Роман Иннокентьевич Константинов өрөгөйдөк үйбүлөйүнен, төрөбүтө сүз сүрбө весылынан, уонна болгур нелейгер, оскуола терилибите, амма орто оскуолата, тоон саанын ититик истинник, оскуола коллективын бары үернетчилерин, учууталларын аттырыттан эгардирбин көңүлле. Бағарымын әйеға тәтімінәк, әртімінәк, тағарылақ, үләне, бұ күрдің бұ қабары түмсуіләқ болу қайын, тұз бәйеға тегер чеген дұру бейіні, сетейіне жолу сұргыны.